Амшцәгьа аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит ауҭраҭых ахь иаадырхуаз анхамҩақәа. Аԥша ӷәӷәа иахҟьаны ауҭраҭых иахагылаз ахыб хнахит, мамзаргьы еиланажьит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа аԥхасҭа зауз анхамҩақәа дырҭааит, аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны алкаақәа рыҟаҵаразы. Аԥсны имҩасыз амшцәгьа ихырҟьаны, ақыҭанхамҩа обиектқәа аԥхасҭақәа зауз ыҟан, нас иаҳа иналукааша, иаҳа аԥхасҭа зауз обиектқәа ҳаҟан, уи аӡҩыбжьатәи наплакы аҵаҵындра ахьырааӡо, Кындыӷ ауҭраҭых ахьырааӡо атеплица аҟан, нас ақыҭа Хыԥсҭа, убригьы ауҭраҭых ахьырааӡо, 15 гектар ахьыҟаз, ешыреи. Нас уи иазгәаҳҭаз ала, нас аԥхасҭақәа роуит, аԥша ихнахт, нас уи ижәдыруеит, излахырҩо ацеллофан, егьи, нас аргыларақәа, иара аҽаҩра ԥхасҭа маиоуп, аха ԥхасҭақәа роуит иара ахыбрақәа. Беслан Џьапуа убасгьы иазгәеиҭеит амшцәгьа ирааӡо ауҭраҭых рацәак аԥхасҭа шанамҭаз, ахатә усҭкылаҩцәа ракәзар ирҳәеит рхала рынхамҩақәа реиҭашьақәыргылара ишалаго. Аха Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, аҳәынҭқаррагьы иахьынӡазалшо ацхыраара рзыҟанаҵоит. Даур Инаԥшьба, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.